Ay, may og to guys no, welcome to my vlog. Naaday mi diri na ngaon sa may sapa. Ayo bali pakitan buko kay buko mo na. Nagdala day among madam og mang inasal Og halo-halo. og halo-halo. Madam, salamat kayo sa gi-share nimo nga blessing, madam. Og salamat gud kayo dam nga sa imong kaayo. Labi na sa akong manghod nga naa sa imong mga kamot. Mao ito. Botan kayo na. Dugay na sila diri. Si Inday Dumalan. Shout out to kay Inday Dumalan. O kay Jocelyn Lauron Belinario og si sige nga ni Bubong kay Bubong. Og Mundak. og guys akong bana nga nang hunaw. Nakakaon mig mang inasal. Og shout out kay Goldie. Shout out. Kay Madam. Og salamat yun kay sa blessing dam. Singo, madam. Sige nga ni mo lang. Gina. Shout out kay Gina. Nagkaon og halo-halo. Nagkaon mi og halo-halo kay Inday Dumalan. Sa Inday Dumalan ikuan po ninyo. Palo. Follow ko dai ha. Kuan man ko followers ko ni Inday, followers pud ko niya. Shout out. Na kargay mapalo-palo.